Hei, dam hang maw guai? Kua teng om hiam uh? I thugen ninga ni zingsang sim i thugen zom dih ni. Kua teng om? Kua teng om, kua teng om? Hong kah vo, hong kah vo. Tawmvei kingah lai ni ei, minute 2 ngah lai ni ei. Ei, khat hong kah ei. A tom ta hang ei. Minute 1 ngah lai ni aw, minute 1. Kia le minute 5 in kipan ni ei. Minute 1 ngah lai ni aw, minute 1. Kia le minute 5 in kipan ni ei. Aw, tua min sam ei. Ok. Ina, i thugen tua beisa kal nih kal thum sung i thugen tomlak ziau le. Topa Jesu kiangah Pharisee-te pai ina, Moses ina zite mak theih nading khuan hong pia hi, nang na bangci ngaihsut hiam ci-in. Topa Jesu ina, a taktakin maw guai, a kipat cil a Pasian geelna tua dan hi lo ahi ve. No hi mahmah lo na hih ciang ua, hi thei mahmah lo na hih ciang a tawpna takteh Moses ina teel ding lamdang nei nawn lo, dang om lo ahih cianga hong piak, vaihawm theih ding dang om lo ahih cianga zi mak theih nading a nung lamte hong pia hi mai ve aw. Ina Topa Jesu ina a kipat cil a Pasian geelna tua hong tungtawm thu hi lo ina, a kipat cil a Pasian geelna, a nunung lama kibawl tawm thute hi lo ina, a kipat cil a Pasian geelna pen bang hiam? Pasian i geelna pen koi dan hiam? Tua tungah kinga zaw. A thunungte pen mihingte vaihawm, mihingte bawl tawm hi ina, mihingte khun tawm hi ina, a kipatna hi zaw a thupi. In a kipat cil a Pasian ina ama i design, ama i geelna ahih leh numei le pasal piangsak ina, numei le pasal pen lifelong khantawn a ding hi in, tua dia geel hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuaman khen kei hen. Tua sungah i gen mihingte pumpi pen, mihingte pen tua i genna tomlak ni ina, hih i pumpi pen ei hi lo. A nihna, hih i pumpi pen kei a hi lo, nang a hi lo. Lai Siangtho hong hilh i pumpi ahih leh Pasian lim le mel a pua a keng, a nei symbol a lim hi hang. Ei nungah ei sangah lianzaw lahna om inah tua pen bang hiam cih leh Pasian lim le mel a kengte, a puate. Tua tawh kizom a i gen toh pen bang hiam cih leh tua ahih manin mihing pen amah tawh a kikim ding, amah tawh a kithuah thei ding kisam in. Mipa guak om laitaka Pasian tawh zong kithuah, kiho, kikhawl. Hi napi inah mipa le Pasiante kithuahna pen Pasian a piangsak a bawl pen amah sang sang zaw. Singkung ganhing lopate leuleu tak ciang lah mipa sanga niam zaw in amah tawh a kikim ding, a kithuahpih theih ding pen mihing mah kisam numei. Tua pen ama lim le mel keng ding, sun ding a bawl hi, a piangsak hi cih takte tua lim le mel a keng ding khat mah a kisam in. Tua ngawngaw takte Adam in, oh, a lungkim cih taka tu petpet in mate i kamah, ei kamah bun pen ei, midang kam zong bun het kei ei, ei kamah tu petpet in, tu ngawngaw inah kei tawh kibang khat, ka kisutpih khat om ta ei. Amah tawh a kituak, a equal status, amah tawh liangko kikim, amah tawh kikholh theihpih ding, amah dan midang khat, amah dan midang khat, amah tawh a kisun midang khat, ahi hanga neih a kibang lo. Numei hihna a nei, pasal hihna hi lo, numei hihna a nei. Tua lai munah tua numei hihna le pasal hihna pen nung nipi a i khupna nungkal a Pasian hong piak letsong, gracious gift. Pasian hong piak letsong manpha mahmah in tua pen i ngah mah banga i piak ding, i hop ding hin. Tua dan mah a i san ding zong, mi nong piak le zong i san ding. Tua pen Pasian hong piak numei tungah, pasal tungah letsong, i hawmkhiat mah banga i san ding letsong zong hi ci. Nung nipi a tua ciang tua khup hang in. Tun zom ni. Bang hang mihing tate lungtang phaluan Moses in ah note a ding hong bawlsak hi ci hiam cih leh, mihing tate pen Eden huan ah kipuk, kipuk ahih cianga Pasian deihna, Pasian i geelna, ama i original plan a kipat cil a geelna pen kisia, mihingte puk ahih ciang. Ahi hang tom gen nin, saupi sut kei nin ah. Ahi hang Pasian hong hehpihna mah kicingin Jesu Khrist in ah hong hotkhiatna pen i Lai Siangtho sungah kicin cihta kicing zaw mah en ding maw, Korintu en ding maw, Galati en ding maw, Ephet en ding maw, Timote en ding maw, Khrist Jesu in ah, Philippi en ding maw, Khrist Jesu in ah singlamteh tunga hong sepkhiat, Khrist Jesu mi banga hong pianna, singlamteh tunga hong sepkhiatna, sihna zo a a thawhkikna, mi banga hong pianna, singlamteh tunga sepna, thawhkikna, tua lim pen bang hiam cih leh mihing tate Pasian tawh kilemkik nading, Pasian hong hehpihna huang sungah i lut theih nading. Tua ahih manin Efesa lian 2 a neu 8na limtak a hong hilh in ah, i upna hanga Pasian hong hehpihna tawh diktanna kingah. Ahi hang Zomite pen tua lian tawh kikhawl kha pah pan a ban kisim lo in ah, Lai Siangtho pen ban a nei hi in ah, a neu 9na le 10na sim leng, ei thalawhsa tawh hi lo, ei hanciamna tawh hi lo, upna le Pasian hong hehpihna hang bek hi in ah, tuate tawh diktanna i ngahna pen a hang bang ding hiam? Bang dinga diktanna ngah hiam cih leh, Pasian geelkholhsa na hoih sem ding, Pasian geelkholhsa gamtat hoih a gamta dinga Pasian deihna hi ci. Tua ahih cianga i lapupi sunga i saksak bang hiam cih leh, kongpi kihonsa in om a, a sungah a tang a vangphapi ci hi a, i sak loh sawt in ah, i lapupite zong i sak loh sawt a mangngilh kei ta. The gate ajar for me. Kongpi kihongsa in om. Kongpi kihong beba sa in om ve aw. Tua kongpi kihong beba sa om in ah, a sunga i lut nading pen i hoih man, i phat man, i thalawh man a, tua a sungah a kilut thei hi loin, a sungah i lut nading pen bang, tua kongpi kihong beba a sungah i lut nading pen Pasian hong hehpihna hanga i upna tawh tua kongpi kihong beba sungah kilut hi. Ahi hang i lut khit takteh, i lut khit takteh Pasian hehpihna huang sungah, Pasian hong hehpihna anglum sungah, ama tate hihna sungah i om khit takteh, Lai Siangtho in bang ci? Kongpi kihong beba sungah i lut ma a mawhna sila hi hang a, kongpi kihong beba, Pasian hong hehpihna a vangtangpi sungah i lut takteh diktanna i sila hi hang ci. Sila hihna, sila cih i hihna kikhel in ah, khuamial sila, mawhna sila hihna le diktanna sila hihna, i sila hihna a mun kilat, a mun kilat. Tua pen Zomi Khristiante sungah i tel, kitel khial peuhmah mai in ah, tun zong tua i gen pen hon khat in ah, Sia Go Van in ah gamtat pha suang ci, gamtat phat suanna thu ken gen lo. Gamtat phat suanna thu ken gen lo. Tuma kum tampi pek pan ka sermon te na ngai ken gen ngei lo gamtat phat suanna ding. Tua kongkhakpi sungah lut nading ken gamtat pha le hanthot, hanciamna ken gen ngei lo tu dong. Tua kongpi sungah i lut nading Pasian hong hehpihna le upna bek tua tawh kilut thei. Ahi i lut khit takteh tua vangtangpi sungah om ding pa, om ding nu pen tua vangtangna sungah om ding. Tua pen diktanna ngah mite a. Tua kongkhak sungah lut takteh ut banga tat theihna license hi lo. Ut banga om theihna hi lo. Tua ahih mah banga Pasian hong hehpihna pen hong pai masa den hi na. Paikhiatna lian 19na Pasian in ah Moses kiangah Sinai tun tak ciangah, Moses, keima ut thu a, keima thu tawh, keima ut thu a, keima thu tawh Egypt saltanna panin keima ut thu a kong hotkhiat, kong paikhiatpih hi. Hehpihna. Na ngai vo, hong gen pha ning ei. Moses kiangah Jehovah Pasian in Egypt gam panin ah keima ut thu tawh, keima tha tawh, muvanlai in ah a note kha tunga a tuah banga kong tuah hi na, keima hatna le keima thu tawh hi. Hehpihna. Ahi hang Pasian in ah, Jehovah Pasian Moses kiangah, deihtelna khuan pia. Tua hi-in ah na mite kiang va pai inla, keima i gel na ngel ahih leh, hih lai ama gelna hi zel ei, Pasian gelna. Keima gel na ngel ahih leh a siangtho minam ding, hehpihna hanga kong hotkhiatna ka gelna ahih leh a siangtho minam ding ka siampi dinga kong teel hi. Tua thu zong na mite kiang va gen inla, na kizawh uh leh Pasian in hong nei uh. Deihtel khuan pia, Moses tuaksuk na sim vo Lai Siangtho ah. Hih Lai Siangtho sungah bel a tomno bek a kiat hi na hiang sawtpi tak kinial ding uh ahi ve. Pau pek mahmah hi ciang maw. Israel-te, Moses kaihkhiatte. Pau pen cih taka peng. Ai cia tua meeting uh pen sawt ding ahi ve. Nai lang nga zawh ding nam hi lo. Nai khat a zong zo dek lo ding. Ni bangzah sawt hiam thei lo hi ve. Tawpnate kithukim in ah bangbang ahi zongin ah hong honkhia Pasian pen Pasian in nei ni, thukim hong nei cin. Moses va kahto leuleu in Pasian kiangah, maitanga ka kimuhpih kamsang Moses bek om a cih dan ah Pasian tawh kimu kik in, Pasian kiang, aw Jehovah Pasian, tua hong honkhia Jehovah Pasian pen Pasian in nei nung ei ci uh ei leh ci. Aw, tua hi leh mi mawkmawk midangte tawh kibang thei lo ding. A siangtho minam, a siangtho siampi minam dinga kong teel ahih ciangin ah Pasian a nong neih ding uh leh hih huang sungah na om ding uh leh mi tawh kibang thei lo ding. Tua ahih manin ah khang tawntunga kimang ding thupiak 10 na pia. Tua thupiak 10, Pasian kei bek hi ding, kei tawh kibang milim sek lo ding. Thupiak 10, tua pen eternal truth. Thupiak 10. Tu dong mah zong Christian i hi a, tatkhiatna i neih khit hang zong Pasian lo dang Pasian bia lo ding ci, eternal truth, tawntung thu ding. Tua lo a dang teng pen a kinung behlap hi na, den a i gen mah bang a. Mite behlap tampi tak kibehlap toto, hun zui a kibehlap to. Hiang a tua thupaipi 10 pen khang tawntunga kimang ding a Pasian hong piak hi. Hehpihna huang sunga om ding pa, om ding nu, teeltuam i tazi lahte pen hih hi ei, na nuntakpih ding uh hi ei. Diktatna huang sungah a om mite neih ding lim le mel. Pasian kei bek hong bia ding. Leitung vantungah mihing lim hi ta leh kan hing lim tawh kibang ta lim sek lo ding. A banban a nu le pa zahtak ding. A siangtho ni khat ama ding seh ding. A mawh lo ding, gu lo ding, a that lo ding, mi na eng lo ding, haza lo ding, thuman thutak gen a cihte a kipan a na gen to cin tua thupiak 10 pen khang tawntunga kimang ding hi. Vantung gam nangawn i zat ding pen bang Pasian lo nga dang Pasian om lo. Tua dan mah Pasian in ah Topa Jesu tungtawn hong itna hong hehpihna tawh mihing mi bang hong pianna, singlamteh lampi tawna singlamteh tung sepna, thawhkikna tengin zong bang ei pen Pasian tawh kilem kiksak, diktatna ngah kik, hotkhiatna ngah. Tua ahih manin tua tuni-a i subject tawh i thulu tawh kituak in ah i gen nop tun gen ni. Tua ahih manin ah Jesu Khrist i mi bang a hong pianna, singlamteh lampi tawh singlamteh tungah a sepkhiatna, a thawhkikna tawh hong sepsak Pasian tawh kilem kikna, Pasian tawh diktat kikna, tua hotkhiatna i ngahna ah i vekpi in pa hi. A tomin gen ni, numei le pasal i neihte zong pa hi. Numei le pasal tungah Pasian hong piak nung ni pia i thukhupna le dena i gen kik. Pasian i hehpihna lianpi letsong zong pa hi. Tua gracious gift i cih. Pasal le numei Pasian hong piak letsong manphapi i kihop ding, i kisantuak ding. Tua zong hotkhiatna sungah pa in nin zenzen lo te cianga hih pen Khristian tenah hoihtaka i nawk ding le hoihtaka i gen ding pawlpi ten tavuan nei. A nin hi lo. Hotkhiatna sungah hih zong kihel inah. Hotkhiatna sungah dangteng khempeuh pa in hih kihel lo cih bang hi lo. A vekpi a kihel. Hotkhiatna a ngah i ve man zong i sexual life in, i sexuality in. Tuan zong hotkhiatna ngah. Hotkhiatna ngah ahih cianga thangtat lo ding, thangzat lo ding bek hi na. Pasian in a hehpihna hangin hong mu nawn kei na, singlamteh bekbek mu cih tua liahna tawh hihte pawl kimaisak ding na hi. Pasian in mu thei. Tua ciang ei a siangtho minam i tak ciang diktanna a ngah, hehpihna hangin upna tawh diktanna a ngah, hotkhiatna a ngah mite in zong i sexual life zong Pasian i hotkhiatna sungah redeem sex hong ki redeem ta i cianga tua redeem sex pen redeem ahihna tawh kisai a, a siangtho a manpha le Pasian i original plan a tuma kal thuma i lecture na ngai kik un la, Pasian i a kipat cil a a gelna banga tua a redeem sex, hotkhiatna a ngah sex zong i letsong i kihop ding, i kisan ding, i kipiak ding nupa kikal a maw, tua pen thupi hi ci. Tua gen nuam hang e. Pawlpi tangthu ah bang hanga hih sex tawh kisai numei te neih le pasal te neih Pasian hong piak letsong hi cih ci. A thanghuai le ninin ki-uang gen lo kha hiam cih leh, a diakdiak in ah nisuahna lama biakna te-in ah hih nialzawhna pen, nisuahna lama biakna i cih takteh Christian lo dang biakna dang a gen nuam hi zaw deuh hang ei. Tuate muhna pen hih nialzawhna pen sianthona dan a na tuat uh. Ahih ciangin tua in zong ei tampi tak hong huam in ah, a diakdiak in ah Saint Augustine in ah amah hih tawh na na sak, na na pawlah lua ahih ciangin nial ding, a tawpna a kammal, ei kam in ah zang lehang nial ding cih bek hi lo in ah, hih lunggulhna pen sihsak ding, thah ding cih dong takin na gen in ah, tua in Christian tangthu nakpi takin na na huzap in ah, Augustine pen a tangval lai-a a pianthak ma na na kivek lo peuhmah in ah, bangzah dong takin kigen hiam cih leh, Augustine a zinna peuhpeuh ah pa nei lo naupang kibehlap hi cih dong takin a ki-uang gen hi. Zong hi phial. Tua ciang na na struggle, na na pawlah lo mahmah, na na gen lo a, ahih tak ciangin hih nial ding le thupi lohna hong luah lua in ah, tua in ah, thu nial ding lampang thupi sakna. Tua ahih ciangin 1123 kum in ah nialzawh nading nungak siangtho, pasal siangtho, siampi phungzi suah ding pen a thupitna le a sang pen hihna khat pen na tangko na hiang. Vatican thu takte a thu hong kilai in ah, zi neihna, Pasian neihna zong Pasian sapna sungah Pasian thupha piak hi ci-in ah Vatican thu ah na na laih kik thupitna tua na na gen in ah, a thupi, Pasian a hotkhiatna sungah a vekpi pa. Tua ahih manin a thupi sak ding. I pumpi tungah na khempeuh thupi. I maitang bek thupi in ah, i mit bek thupi in ah, a dangte thupi lo cih bang om lo. A vekpi in thupi. Guai, i sam zong a nak thupi dan. I kum peuh tam in ah, i sam peuh pulpul in kolhkolh mai kei mate. A thupi vive. Tua bang i pumpi tungah i khutte siangtho in ah, i maite siangtho in, a dangte kihuai cih zong om tuan lo. Zingsang i thawh sim in ah i mai phiat hang a, satpiang tawh phiat hang a, tu lam bangte tangval nungak pawlkhat bang hamphat cih ta hampha no a khan uh ah, mai phiatna nangawn satpiang a namtui nono, nam nih nam thum tawh zingsang a phiat. Neu lai ko, neu lai khong bang tui tawh kiphiat ziau. Tangval bangte a nei zaw deuh ten suaiwa tawh phiat, a nei zaw deuh ten carbolic tawh phiat, a nei zaw deuh ten mui tawh phiat cih dan hi. Tu lamlam te a tuamtuam foam cih mah cleansing hampha lua hi veu cin. Tua dan mah a zingsang i thawh sim i kam khuah, i khut i khe sil. Tua dan mah i pumpi tungah a silhuai, siangtho takah a kephuai a dang teng zong i kep ding i tavuan. A kisel mana hihte kidawk kei, kuamah hong theihpih kei cih zong hi lo. Tuate zong hoih tak mah thupi lak a, a dang teng thupi bawl mah banga thupi bawl a, i kisiangthosak ding le thupi taka bawl ding i tavuan. I mai khawng cianga lah siangthosa, hoihsa, paktan a mun dang mun khat mun nih peuh lah kihuaisa cih zong hi lo. A ithuai dinga i kam nangawn khuahkhuah buang hi veng, zingsang khat vei khuah, sun khat vei khuahkhuah. Ithuai i sak mahmah. A dang teng zong tua bangmah i it ding, i kep ding, i pahtawi ding, tua thupi. Ina mai nai lang bang cing zel ina, tua i mana i gen nop pia tuni thu khum ni na. I pumpi pen Pasian hong pia letsong hi. Mawhna hangin puk kha mah a, hiang tua teng khempeuh Jesu Khrist hong sepsakna tawh tua munah Pasian tawh kilem kik in mihing dun munah tung kik hi a, hiang mihing tate leitung nuntak laitakin tua mawhna, ze-etna, thukhil thugilna lo tuamtuam om ding mah, tua hanga redeem sex, hotkhiatna a ngah tua pen koici dan banga hotkhiatna a ngah mihing tate na hotkhiatna nuntakna sungah koici na i pumpi tungah i neihsa khempeuh, Pasian hong piak letsong khempeuh lutpih a tua a vangtang sungah nuntakpih ding hiam cih pen mai ni nga ni te kikum lai ni aw. Topa na lungdam zel ei le, kalsiang na ngak tinten tate nakpi tak lungdam ei. Comment zong pian la, dotna khawm le zong comment sungah dotna khawng zong neih thei hi ei maw. Lungdam mahmah ei.